nan awad-wadan, ya inilaman namin nan tatago tuluta. Mumait Jesus, ya waday urang na. Mawadan namin ihea, kun ang longan ituluta, yaan namin ng inabag ng an maumnawan tumata. Gatango man namin nan magatang dibigo, mumait Kristo, ya age na kumplito. Hayayay indani ot mapokpok amuna nan ina Jesus ang nanong. Hay chimpu ampun hilbiya miya ot ihulog munan itaguam dahiyay pun hilbiyam penomnomom an ohay ni tagua. Mun ala uy algo nabigat tonadong, mun ala uy bulan on mangeday tawon, mun aubanan di ulo ya mun aoyoyot di upo ya nadat nan di ataya. Indani ot mapokpok amuna nan ina Jesus ang nanong. Hay chimpu an pun hilbiya miya ot ihulog munan ni taguam dahiyay